Durante di e low season aki na Boneiru, Ludwig Jansen, enfermero di IZB na GGD, a splika ku medidanan di prekoushon ta keda na vigor. Kualke barku ku drenta mester entregá un deklarashon di salú promé ku e turistanan baha. Pa e bakuna di gele koorts, Jansen ta kòrda tur biahero ku vários pais ta eksigí un sertifikado. E bakuna mester wòrdu apliká 10 dia promé ku bia pa drenta i traha den e sistema debidamente. Bon, awor aki nos ta den e periodo ku ta e low season, dus nos no ta hañando hopi barku ta biniendo Boneiru awor aki. Si nos ta haña un deklarashon di salú di tur e barkunan ku ta bini òf ku ta drenta Boneiru pa nos por wak kiko ta manifestá òf kiko tin riba e barkunan ku a malesa pa nos por kontrol'é. Si tin algu ku ta fo'i òrdu ku no ta kuadra òf nos no ta komprondé, nos ta subi e barku pa nos wak kiko ta pasando riba e barku, papiando huntu ku e dòkter di e barku, pa asina si no tin nada importansia ora ku tur hende por baha for di e barku yori. Tur ku ta drenta awor aki Boneiru tin ku entregá un deklarashon di salubridat 24 ora promé ku nan drenta Boneiru. Den e kaso aki si un hende ta infektá ku por ehèmpel un infekshon di stoma, nan ta keda den isolashon, nan no tin mag di baha for di e boto, anto di nos ta haña e konfirmashon ku kuantu hende tin i kuantu ta den isolashon i kuantu a rekuperá tambe. Ora ku ta biaha tin sierto paisnan ku ta rekerí pa pasa e vakuna di gele koorts. Ta dikon? Pasobra ora ku bo yega e pais bo pa bo no wòrdu infektá ku e fakun e malesa di gele koorts i pa di dos pa bo no por import'é pa akinan nos akinan nos Boneiru. Dus importante ta pa ora ku bo ta biaha 10 dia promé ku bo biaha yama nos na 790 74 74 traha un sita pa bo bin pasa bo vakuna. Esun di gele koorts ta pa eternidat. Dus una bes ku bo pasa e vakuna aki despues di 10 dia bo tin protekshon pa eternidat. Bo no sa ripitié nunka mas. Dus sigur 10 dia prome ku bo biaha, so digun 10 dikon mi ta bisa 10 dia, pasobra den e 10 dianan ei bo ku bo ta traha e antikuerpo pa bo tin e protekshon pa bo por biaha trankil. Salú Públiko ta lansa un yamada di koutela i konsientisashon na komunidat tokante importansha di pidi tèst di salú seksual. Ku e kampaña GGD ke kibra e tabú rondó di enfermedatnan transmití seksualmente. I duna informashon nesesario pa tur hende por keda protehá. Ludwig Jansen ta duna mas detaye. SOA ta malesanan ku ta wòrdu transmití ora di tene relashon seksual. Aki na Boneiru nos ta kuminsá ku un departamento ku ta hasi tèstnan anónimo serka nos poblashon ku nan ta biba aki na Boneiru. Dus bo por yama nos na un sita, bini, hasi bo tèst anónimo i bo ta haña bo tratamentu tambe i bo ta haña informashon tambe balioso pa bo sa Kon kuida bo kurpa i kon evitá di haña malesanan transmití seksualmente. Si bo ke ta un sita, bo por yama yama 790 73 73. E parti anónimo e persona tin duna nos un outorisashon si nos sin si e ke pa nos divulgá e informashon di su resultado na su dòkter di kas. Pero en prinsipio tur kos ta keda akinanan anónimo serka nos aki na GGD. E numbernan ku nos haña di e di e SOAnan nos ta registrá nan den e sistema ku nos ta usando i na final nos por tuma un maneho riba dje tambe. Pa kiko nos mester sigui hasi riba e tereno ei òf ke nos tin ku drecha pa sigui mehorá e kuido aki na Boneiru. Ora ku nos tin e numbernan di kada aña pa bo duna un mihó servisio bo ta analisá e sifranan aki wak na unda bo tin ku mehorá bo servisio pa e komunidat por sigui bin hasi nan tèst. Fe ora ku nan bin serka nos òf ku nan tuma kontakto ku nos tur kos ta kana e proseso anónimo. Ora e persona duna outorisashon, nos por divulg'é òf nos por duna su dòkter di kas e informashon ei. Kon ta e number di kontakto? Number di kontakto pa ora ku bo ke hasi un tèst riba malesnan transmití seksualmente ta 790 73 73. Oke, ora ku e persona yama e number 790 73 73, nos lo ta un sita mesora kuné i bisa na kua lokalidat e tin ku bini pa e wòrdu di tèst. Nos tin diferente lokalidatnan ku nos ta tèst aki na Boneiru. Kòrda ora ku e persona ni yama, e ta yasa na unda, ki ora e mester ta hasi su tèst.